guys, aku mau buat slime. Ini aku ada 2 juga. Ini aku buat slime ya. Sebenarnya ada 1 lagi guys, tapi gak tahu hilang karena dia kecil. Kita buat. Aku mau slime. Tunggu ya guys. Tunggu sebentar ya. Oke, ini aja. Guys, ayo kita buat. Pertama warnanya ada biru sama kita pakai warna biru aja ya guys. Ini activatornya pernah tumpah guys, jadinya sisa segini gitu. Kayak kita buat. Kita buang kulitnya. Wow, ada activator. Nih, slime activator. Oh my god, oh my god. Kita campur. Dia kan ada mulai mengeras tuh guys. Aku pakai tangan sendiri ya guys. Kelihatan gak sih guys? Enggak. Aduh, maaf guys. Oke guys, ada mengeras gitu kan? Oh my god, oh my god, oh my. Oke guys, tunggu ya guys. Oke, kita campur lagi. Biar cepat aku percepat ya guys. Oke guys, tadi aku ambil ini guys hiasannya, aku percepat lagi ya guys. Ini sebenarnya warna biru guys, tapi jadi kuning gitu karena warna mejanya guys. Jadinya gini deh, warna kuning gitu. Aku kasih hiasan ya. Piu, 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 piu. Dikit aja, jangan banyak-banyak. Oke guys, waktunya udah habis. Jadi 2 menitan gitu ya guys. Bye bye. Bye.